Sang Guru raris ngandika. Critayang titiang ring sampunne gumanti mapupul punika para sisia-sisian Ida ring pasraman. Mawastu rikalaning punika ngandika makadi Ida Sang Maragan Guru. Cening bagus sayang luwih. Saduaning Sang Maraga Guru wantah paragayan arimbawa Ida. Iwakti kalangkung pisan buat tel pawecanan Ida nyunyur manis kapiragi daging baos Idane uduh cening, cening sayang makasami. Sadurung bapane budal. Ne jani ada buat piteket bapane tekening I Dewa to ajak makejang. Satondene nyen to bapa nglanturang pamargi budal ka nirwana. Ka jagate sunya sepi. Saduaning buka bapa suba paragayan tua, lingsir buka janine, gumanti paparikedeh pangungsian bapane ngungsi genahke sane sepi. Kedeh bapa make lingin. Nah, apa buin rikalaning gelahke sane becik buka jani, kedeh nyen to buat pikedehan bapane, mapiteketin, makelingin to cening ajak makejang. Manut baos Ida Sang Putra. Buat piteket bapane, pakeling bapane tekening Dewa, sing dada leneng tuah, manut baos makadi Ida Sang Maraga Pradnyan. Dasa sila apang tatang. Nah, kuda cening, cening sisian bapane makejang lan pada dingehang ne raos bapane, ne anggon cening to pakukuh ring sajeroning kauripan, sing jada lenen tuah dasa silane dapang sida tatas bani Dewa. Artinnyane siki-siki. Buin sanget nyen to pangidian bapane tekening I Dewa, apang tuara nyen dasa silane duen to tatasang I Dewa, ngantos pang sida nyen to dagingnyane siki-siki, apang sida tatas bani Dewa to makejang. Pang sing bingung jani pedasang mirengang. Apa sané makawinan bapa parikedeh ngaraos buka kéto marepé tekén cening ngajak makejang, mangdané cening tuara bingung, lan pada jani pada tatasan tur pirengang raos bapané. Ahim semaluka wedar. Pinaka pangawitné raos bapané karaosang dasa sila. Sing jada lén tuah sané kabaos ahimsa to dané tatasang bapa buka jani. Sulatan memati-mati. Sané karaosan makadi ahimsa sing jada lénan to cening, tuah paridabdab, sesolahan anaké tuara mamati-mati. Sai menang asih sayang. Buin ri sajeroning Ki Déwa maparidabdab, manut tekéning patitis I Déwané, mangdané sarahina maparidabdab, malaksana asih sayangé tekéning sarwa makuripé. Marep ring sarwa maurip. Buin tuara dadi nyén anaké buka Ki Déwa ngenyengsaranin. Nyengsarénin apa buin nyén malaksana mamati-mati tekéning dané madan pabinayan. Sayang ring raga padidi. Manut tekéning baos makadi kida sang maraga putus. Sayangé tekéning padidi, raos tekéning agama, dané madan tatwamasi. Sayang I Déwa tekéning anak, patut masih sayang I Déwa tekéning raga padidi. Ento solah darma sadua. Hormaning paridabdabe buka kéto suba kaunggahang kaketusang mawit sangking agama, kawastaning solah darma sujati. Ulas asih punika. Laksanané dané olas asih, sayangé tekéning sarwa tumuwuhé punika. Becik agam apang pasti. Hormaning mangdané sida kukuh anggon Ki Déwa maparidabdab, mangdané sida pasti ring laksanané Déwané sangrahina. Siang dalu apang manggih kasantosan. Yan pet akéto ban cening maparidabdab di guminé. Misadia nyén anaké buka cening ngamanggihin dané kasantosan.